Ynni, Trydan, mae pawb ei angen. Mae cael ynni fforddiadwy glân yn nod datblygiad cynaladwyr cenhedloedd unedig, ac yng Nghymru gall ein helpu i gyrraedd nodau ein deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol hefyd. Ond, dros ei efau diweddar, mae prisiau ynni wedi taro cyllidebau cartrefi a chwmnïau yn ofnadwy. Yn y Deyrnas Unedig, mae prisiau ynni yn gysylltiedig â phrisiau rhyngwladol am nwy, gall digwyddiadau pell achosi i brisiau codi. Tra bod glo Cymru yn enwog am danio'r chwyldro diwydiannol cyntaf, yr hyn sy'n llai adnabyddus yw ein bod hefyd dros degawdau wedi bod yn weithgar yn y trawsnewidiad ynni gwyrdd. Mae'r system ynni yn newid. Mae hyn yn golygu symud o system sydd wedi seilio ar tanwydd ffosil a symud tuag at ynni adnewyddadwy. Bydd hwn yn lleihau allyriadau carbon, gwella diogelwch ynni a helpu lleihau costau ynni i cwsmeriaid. We have 3 generations of wind farms on this ridgeway. The first one being Taffili. This was built in 1993. The next wind farm along the ridgeway is Mynydd Portreff. Now at this one we have 11 turbines, each about 80 metres in height, again generating enough energy for about 8,000 homes. I think wind turbines are really cool. Wind is such a powerful energy source, why not use it? Dwi'n hoff o gweld y tardbeiniad y mynyddoedd oherwydd maen nhw'n tystiolaeth bod pobl yn ymladd yn erbyn cynhesu byd-eang. The final one is the Mynydd Portreff extension. Now this was built in 2017 and that consists of 6 turbines with an overall height of 110 metres. So the next generation of turbines are much larger again. The modern turbines now will be able to generate 10 times more energy than a single one of the original ones built in 1993. These turbines are 145 metres to the top of the blade tip when it comes around. Modern turbines are bigger, they can capture more of the wind. The higher off of the ground, the stronger the wind resource. So the larger the rotor diameters are, the more energy there is, and therefore the more electricity that you can generate. Trydan Gwyrdd Cymru are the Welsh state-owned renewable energy company. Sefydlwyd Trydan Gwyrdd Cymru i gyflymu'r broses o ddatblygu prosiectau ynni adnewyddadwy ar ystad gyhoeddus yng Nghymru. Rydym yn ddatblygu biblinell o prosiectau ac yn gwneud hwn mewn ffordd sydd yn cadw'r gwerth mwyaf bosib o fewn Cymru. Mae symud tuag at system ynni adnewyddadwy creu cyfle economaidd. Ond i wneud y mwyaf o'r cyfle economaidd, mae angen cymryd rhan yn y broses o datblygu prosiectau a gweithredu prosiectau. Medrwn gwneud hyn ochr a ochr a gweithgareddau eraill o fewn y coedwig. Enghraifft, coedwigaeth, creu lle am natur a creu lle pobl mwynhau natur o fewn y coedwig. Gan weithio'n agos gyda cymunedau lletyol, cyfoeth naturiol Cymru ac eraill, byddwn yn nodi mentrau cymdeithasol, amgylcheddol ac economaidd i creu buddion ar gyfer Cymru. Bydd cynnydd economaidd hefyd trwy creu swyddi a buddsoddiad. Rydym hefyd am clywed gan cymunedau am y fathau o buddion fydd yn helpu Cymru gyfan teimlo perchnogaeth a balchder am prosiectau Trydan Gwyrdd Cymru. So we're in the very early feasibility studies, so the project managers are commissioning studies to determine the best locations for these new projects. Trydan's development team, working closely with local and experienced environmental and technical experts, are looking at the Welsh Government forest estate for the best renewable energy projects in Wales. Cyn i ni gychwyn i siarad efo chi ynghylch prosiectau unigol, hoffwn i siarad gyda chi am y broses o datblygu prosiectau a sut mae'n teimlo i fyw yn agos wrth prosiectau sy'n troi a sy'n creu ynni ar gyfer Cymru yn barod. Ydych chi'n byw yn agos at prosiect ynni adnewyddadwy? Ydych chi wedi bod yn rhan o datblygu cronfa gymunedol? Ydych chi wedi cael bydd allan o cronfa gymunedol?
Mae Trydan Gwyrdd Cymru yma am yr hir dymor. Mae ynni i ffynnu yn golygu bod ni'n datblygu prosiectau sydd yn dda ar gyfer y planed ac yn wych ar gyfer Cymru gyfan.